берген мелодиялагъа, мотивлеге сразу гармониясын да салып, уже кёбюсю известный певицалар да бары да йырлай, бек арив, бек арив кюйлер чыгъа, Къаламат. Гьа, сиз шу берген кюйню, гьали мотивин сиз согъуп гёрсетдигиз чи. Гьа, шогъар гёре мен ноталагъа язгъанман шуну. Ну, тональность, может, артда къыйышдырып болабыз гьали. Уьч бемоль де бар шунда. Шу приблизительно шулай бола, гьали сиз оьзюгюз нечик гёресиз, шуну ушатсагъыз, ушата, ушатмаса, биз уже корректировать этежекбиз по-любому там. Мотив булай геле башына. Муну бир бизин дагъы да онда бир тюрлю-тюрлю аккомпанементлени къошгъан заманда аранжировать этсе, вообще дери бола. Бир партада олтуруп, бир шакъыгъан мандырып, эримей охугъанбыз, юреклени яндырып, ата юртлардан учуп, оьр билим алма гетди, касбулагъа ес болуп, мурадыбызгъа етди.